Haino hai TIPRA MOTHAni lukorokni sakao Choprop jaka koktwmang khacha salo abangsara bwkhakni edisi chongboreni gonimung thai Santi Bazar bwkhago phai tongphuru achomsano lamao themrangrok bai lama kasui malkhungrok swbaijak. Con itu touring di kada hak touring আমি এখন যারা ইউটিউবে দিয়ে দেবো enggak. TIPRA party lang thang TIPRA party lagi sih.